kan muar bener aku. Sekian ya wah ini banyak bener nalanji ada kisah sitel musiknya teng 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 musiknya langsung itu komenannya macam-macam tumbuk ulun ke surga goro ya. Apa kah malam tadi parah bener kakanakan pas bersalaman wan ulun banget bener ulun digayainya turun panggung saki ulun guru aja bohong kepala kakanak ini jurulan karena tahu di tuan guru lagi nya la ilaha illallah anak siapakah jangan tuh hai jangan kayak itu ada baik nang itu tak jokan nang anu sipakakan ulun ke surga guru masih mending ini la ilaha illallah bersalaman bujuran tuh boy malam tadi itu di Kuranji situ Kuranji situ bang BJB ulun acara situ malam tadi nah bayi ulun turun di panggung bersalaman saki ulun guru aja dasar bepala kakanak hendak ulun sarikiti anak kurang jangan jualan kayak itu jangan lagi lah ada nang kayak itu karena timbul turun di panggung ini kan macam-macam jantik talinga bener kan mudi lah ada wah ini kayak itu maka bibinian pian nama ngomen di TikTok tuh la ilaha illallah ketahuan pada lanji lanji ya Allah mun lanji lawan halal kan apa-apa dua laki bini di rumah bala lanjian pahala itu orang dua laki bini karena sahabat pernah batakun ya Rasulullah ja orang nikah tuh berpahala lah jar Nabi sebagaimana orang bazina itu dosa barataan maka orang nikah pahala barataan bejejepayan pahala badarayuan pahala basasahan pahala bepacul-paculan pahala semuaan pahala orang udah nikah tuh makanya capati kawin janda itu juga janda kawin janda ya kasihan aja pang lalakian orang janda nih kadang-kadang difitnah orang disambati orang padahal tidak semua janda tuh jelek loh memang ada pang janda nang gatal ada tapi kada semuaan banyak janda tuh nang baik nya kan tipe-tipe janda tuh macam-macam ada jakem janda kembang ngalih dicari tak nang imbah kawin kada di apa-apain langsung sarak jakem ngarannya janda kembang itu janda rasa bujang ngarannya ada juga jamu janda muda ada jamur janda di bawah umur ada jahe janda happy ada jaring janda kurus karing ada muar mana guru nih jadi sesambatan kayak itu ada tuh daripada aja sih singkatan kayak itu cuman biasanya janda nih jadi sambatan orang di kampung karena bilanya taparak aja lawan laki orang napa ya maor laki kokah ujir nang kayak orang ada maor laki seorang talalu kijil berdiri guru bayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-bashir al-nadhir was-siraj al-munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi SAW,
bil khusus hadir Al Habib Alwi bin Yusuf Bahashim wal Habib Firman bujur Bab Firdaus wal Habib Firdaus Bahashim wal Habib Alwi Bahashim. Ada lagi nang palsunya aja lagi ada lah. Dan para habaib yang lainnya serta para syarifah serta yang mulia para alim ulama, para tuan-tuan guru, para asatidz wa asatidah, segenap hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, diampuni segala dosa-dosa kita, dikabulkan barataan doa-doa dan hajat-hajat kita, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi menjelang siang hari ini Allah mengumpulkan kita ada di tempat ini. Insya Allah perkumpulan ini menjadi salah satu penyebab ladang pahala gesan kita barataan, terutama pahala yang besar bisa didapatkan oleh mereka-mereka yang bersusah payah tetap setia menanti acara ini. Mobil khusus nang Bapanas pahalanya lebih ganal daripada nang Benaung, karena disebutkan al-ajar ala qadrin nasab, pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya pian. Maka nang Bapanas lebih uyuh daripada nang Benaung. Nah, maka insya Allah pahala nang Bapanas itu lebih ganal. Jadi bagi pian-pian nang pahalanya hendak ganal, mohon Bapanas di depan sini. Ayo tarima pahala masing-masing sedikit. Ulun minta rela karena keterlambatan datang, karena ada sedikit gangguan di awak ulun, nah sehingga harus telat datangnya. Jadi ada sedikit gangguan nih di sini ulun bangkak nah. Nih, aja orang tua kabagusan kah? Kabagusan jar bangkak nah. Malam tadi dikasih nila sudah lawan bercampur jeruk nipis. Belau nila, bahasa kami nila. Bahasa kami di Kaluan nila. Belau. Sudah dikasih malam tadi tapi masih ini nah. Masih anu lagi nah, ada apa banyak yang bagus masih. Mbah itu awak ada tapi nyaman, panas dingin. Mbah itu sebelah sini sakit ulun nah. Sebelah kiri sakit. Entahlah tatambahnya apa, wallahu alam. Di Montalpil sudah juga tapi belum ampih, yang mungkin tatambahnya di buah kawin hajian sapa. La ilaha illallah, begaya aja kita. Ada ulun sudah bisi bini bapak lagi kawin ya lah. Ya ada. Mau. Kada biba bini itu biar seikong tapi limited edition barangnya. Nah, kayak itu. Biar seikong tapi limited edition barangnya apa? Nang asli berataan kayak itu. Nah itu nang ketujuh tuh. Mun palsu berataan kada ketujuh. Kaning palsu, bulu mata palsu, hidung palsu, ada ramin itu kada limited edition ngarannya. Sudah. Alhamdulillah kita tak kumpulan pada pagi hari ini dalam rangkaian acara memperingati Isra Mi'raj sekaligus Haul Abah Guru. Dan di sini dalam acara ini banyak pelajaran-pelajaran yang bisa kita ambil, yang bisa kita petik untuk kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Kejadian Isra Mi'raj adalah kejadian yang sangat aneh, yang ajaib, yang tidak masuk akal manusia memikirkannya. Kan tetapi ini adalah tanda daripada Allah Maha Kuasa. Naik beb. Habib Boim Abdurrahim Bahashim. Kejadian Isra Mi'raj kejadian yang aneh, yang kada masuk akal, mustahil, tapi itu bisa terjadi sebagai tanda linuriyahu min ayatina. Allah Ta'ala Maha Kuasa, hendak menampayakan kekuasaan sidin sebahagian. Nah di dalam perjalanan Isra Mi'raj ini banyak
i'tibar, pelajaran yang bisa diambil oleh kita. Di antaranya, di dalam perjalanan Isra Mi'raj itu, tapi sebelum itu ulun sampaikan dulu, ulun bulik-buliki biasanya tetap Isra Mi'raj itu terjadi 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Dan Isra Mi'raj itu umur Nabi 51 tahun 9 bulan. 51 tahun 9 bulan itu umur Nabi waktu Isra Mi'raj. Kurangi Bang anu ihunya sedikit. Mana tuh Kang Son? Kurangi ihunya. 51 tahun 9 bulan itulah umur baginda Nabi. Malam 27 Rajab Nabi itu barabah di Hijr Ismail. Tahu pian Hijr Ismail? Nang di higa Ka'bah tuh ada loko balingkaran. Nah, Nabi barabah di situ, di dalam situ. Bila kawa sembahyang di Hijr Ismail tuh pahalanya sama sembahyang dalam Ka'bah. Jadi kita kada perlu masuk ke dalam Ka'bah karena kada mungkin. Jangannya kita presiden kawai kayak Jokowi kan, presiden datang bukakan orang lawangnya. Kita ada kawa orang bukai. Nah tapi basasar bagaimana masuk ke Hijr Ismail kawa aja. Kawa sembahyang di situ. Begamat besasar itu lebih nyaman masuk ke situ ketimbang kita begacak cium Hajar Aswad. Talapah sedikit cium Hajar Aswad tuh. Cium Hajar Aswad tuh perjuangannya lapah benar. Ada nanti cium katiak orang Afrika dulu, nyarta cium Hajar Aswad. Tadahulu Hajar Aswad Afrika. Maka sama pada hirang. Baunya lain. Ada kisah ya biar mensawat tak buat buah katiak aja tuh ada kisah tuh Bang, mandi bujur boleh ke hotel. Ada nang gagampangan. Tapi ngatakanlah menggawi nang sunat tuh jangan maulah sakit orang. Nya ada mementingkan mencium Hajar Aswad orang disakiti, ganal dosanya pada pahala menciumnya. Beistilah sangu tusuk gigi. Jadi bila ada orang pahalanya cucuknya di tangan, itu ganal dosanya pada pahalanya. Pahala mencium siapa ada nyakiti orang maka ganal benar. Dan menyikut orang, menampiling orang. Nah, itu maksiat di depan Ka'bah lebih ganal daripada maksiat di tempat lain. Mudahan ke Makkah beradaan. Sudah dipanggil Tuhannya mana ya berjejak ke situ. Ada aja jalannya. Mau umroh, mau haji, pokoknya bila sudah dipanggil pasti nyaman tolak ke situ. Sudah ada panggilannya sampai pasti nyaman benar. Walau duit kadada, ada aja jalannya. Buktinya banyak aja tuh orang nang tulak kada duit dibawa orang kan kayak itu kada badu duitan awak aja orang membayari. Ada jawa dah kami itu nang orang miskin takajud naik haji kada umroh lagi naik haji sidin berjualan sayur aja jualan sayur hujungan 1.000 2.000 1.000 2.000 itu nanti palar mana mungkin kawan naik haji bayar mandi 300 juta. Tidak mungkin. Tapi ternyata Allah memanggil Sidin. Tahun itu juga Sidin naik haji dengan cara alhamdulillah Sidin dikawini oleh Pak Haji. Jadi Pak Haji ini mati bini Pak Haji ini lalu bacari bini. Rupanya kepincut cinta acil sayur. Nah, kepincut cinta acil sayur. Nah, pada ngarannya acil sayur. Kepincut cinta acil sayur, ayo wae Sidin bujur-bujur cinta ada rasa acil sayur pun menerima. Dikawini Sidin, jar Sidin sebagai hadiah perkawinan kita, mari kita bersama-sama naik haji. Akhirnya acil sayur takajut-kajut tulak haji. Nah, kada disangka-sangka bujuran tak mun mahayal nabung seorang kada mungkin. Nukar gula aja rencak hutang. Nah, tapi Allah Ta'ala maulahkan jalannya. Nah, makanya kita tuh berdoa terus mudahan sebelum mati kita dah melaksanakan haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Nah terudi aminnya terudi Allah ding. Nah itu. Jadi Nabi barabah di Hijr Ismail bertiga kawan Sidin barabah. Ada Mamarina Sidin Sayyiduna Hamzah bin Abdul Muttalib. Ini nang wafat mati syahid rahatan di medan tempur perang Uhud.
Nah, pian bilanya ke Madinah, ziarah ke Gunung Uhud, pian akan mendapati pemakaman syuhada Uhud. Siapa sayyidus syuhada di Uhud itu? Hamzah bin Abdul Muttalib, pamannya Nabi. Lalu Nabi barabah di higanya Nabi lagi sebelahnya ada Sapu Pusidin, adingnya Sayyidina Ali, namanya Ja'far bin Abi Thalib. Nabi di tangahan. Datanglah Jibril mengambil. Ketika Jibril datang dijemput, nang berdua ini kada tahu. Ini ilmu Allah Ta'ala lah. Mennya kita kira-kira tahu nang kawan diambili oleh kawan. Ini lain panama ambil ini malaikat masalahnya. Diambili Rasulullah, dibawa ke tepi sumur Zam-Zam. Dibaringkan Nabi kita, pasyaqqa minan nahri ila maraqil batni, dibedah daripada ujung tenggorokan di sini sampai ke pusat Nabi. Imbah dibedah, dicabut hati baginda Nabi, dicuci dengan air Zam-Zam 3 kali dan dihilangkan ada setitik warna hitam yang disebut di dalam kitab warna hitam itu namanya hallus syaitan, bahagian daripada setan. Apa hikmahnya bahagian setan itu dicabut dalam hati Rasulullah? Hikmahnya adalah Allah ingin mengabarkan kepada semuanya bahwa setan selamanya tidak pernah dapat rahmat. Nang jadi rahmat Allah itu siapa? Nang paling ganal rahmat Allah bentuknya Nabi Muhammad Sayyiduna Rahmatullah. Kan ada dalam dalail ngaran Nabi Muhammad rahmatullah. Ngarannya rahmat Allah tuh Nabi Muhammad. Tapi hadus syaitan dicabut daripada indungnya rahmatnya nih. Maka itu pertanda syaitan dan kroni-kroninya selama-lamanya tidak pernah dapat rahmat. Nah, makanya bisa dipastikan syaitan, iblis tidak akan pernah masuk surga. Karena orang masuk surga itu dengan rahmat. Tapi syaitan kadada lalu dapat bahagian rahmat, maka dipastikan inya jadi penghuni neraka salawalawasnya. Orang banyak nangis inya. Tapi tangisan kakak anak tuh macam-macam bentuknya. Ada zikir, ada istighfar, inya mintakan ampun gesan mama abahnya, ada macam-macam. Cuma kita bener muyak dengar. Nah, eta. Ya kakak-anak tuh kayak itu pang hanya sudah. Tuh ano minta ulahkan adingnya sako cilai. Abahnya mana abahnya? Mau bener aja sih Din. Sudah aku bulik disambati guru nek. Kada apa-apa juga. Awak balaki ulah taros sapapang. Banyak anak banyak rajaki. Nah dinta. Tapi ulun seikung aja pang bisi anak. Tambahi lagi leh. Ya Allah. Tapi di akhir zaman ini bagus saja bang, anak kada banyak tuh bagus sebab mendidiknya lapah. Jadi pian bilanya anak kawin mun kawa hendak baanak dikit aja. Mun kawa sa tetangah 2 jadi bisa anak. Bisa bahasa tangahan kayak itu leh. Arti tangah 2 itu kan seikong udah di mencongkong di muka bumi, seikong masih dalam parot tengah 2 ngarannya. Malah lain. Lalu baginda Nabi ini sudah dituntung dibedah, ditutup. Ketika sudah ditutup, belakang baginda Nabi itu distempel. Ada diberikan stempel bi khatamin nubuwah, dengan khatamun nubuwah. Jadi khatamun nubuwah itu berbentuk urat, kemudian dikelilingi oleh bulu-bulu anak halus, model kayak hintalu burung puyuh, baina katifeh, di antara 2 belikat baginda Nabi SAW. Nah, antara 2 belikat sini nah, bestempel apa tulisannya? Allahu wahdah la syarikalah Muhammadun abduh wa rasuluh. Lalu ada lagi sambungannya, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Itu bacaan khatamun nubuwah. Apa arti dibalik khatamun nubuwah ini? Artinya di situ satu, Allahu wahdah la syarikalah Muhammadun abduhu wa rasuluh, itu merupakan tugas Nabi Muhammad dicungolkan ke alam ini.
tugas Nabi Muhammad diutus ke alam ini. Apa tugas Sidin? Menyampaikan bahwa Allah itu Tuhan, menyampaikan bahwa Sidin Nabi akhir zaman. Itu tugas Sidin. Dan itu disampaikan oleh Nabi 13 tahun di tanah Mekah, 13 tahun di tanah suci Mekah. Nabi cuma menyampaikan 2 kalimat syahadat. Belum ada perintah sembahyang, belum ada zakat, belum ada puasa, belum ada haji, belum ada umroh, belum ada yang lain-lain. Hanya tugas Nabi 13 tahun menegakkan kalimat tauhid. 13 tahun lebih. Nah makanya jar guru baharin apa? Kita belajar tauhid tuh jangan sekali tamat ampe. Tuntong kitab sifat 20 buliki pulang, tuntong buliki pulang, tuntong buliki pulang. Jaka kitab tuh 2 tahun sekali nyar tuntong buliki terus. Nabi je 13 tahun nyampaikan itu kepada orang di Makkah. Berat tantangan Nabi. Itu tugas Nabi. Tapi setiap tugas tanggung jawab itu berat disandang oleh Nabi. Nabi menyampaikan itu bukan berarti nyaman. Apakah Nabi langsung diterima orang dengan tangan terbuka? Kada. Kedatangan Nabi menyampaikan risalah yang dianggap baru oleh mereka, itu malah mereka mengatakan Nabi Muhammad ini pambisanya. Awak hanyar jar, awak anom bisa-bisa mengubah aturan orang tua. Nabi itu disambati, dicaci maki, dimusuhi, dibunuh, diboikot, diancam macam-macam. Itu yang dialami Rasulullah selama menyampaikan Allah wahdah la syarikalah Muhammadun abduhu wa rasuluh. Tapi Nabi tidak pernah takutan. Qulil haq walau kana murra, katakan kebenaran walaupun itu pahit. Nabi kada pernah takutan. Walaupun diancam hendak dibunuh, Nabi tidak berhenti berdakwah. Kenapa Sidin kayak itu? Ada jaminan sudah dari Allah. Apa jaminannya? Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Nang di khatamun nubuwah tadi. Kalimat itu jaminan dari Allah. Hadapkan wajahmu kemana saja, fa innaka mansur. Ikam sudah ditolong. Itu jaminan dari Allah. Makanya Nabi itu hendak dibunuh kayak apa aja, tetap kada kawa orang membunuh. Hendak memacam-macami Nabi, tetap kada kawa. Kenapa? Allah menjamin Nabi selamat. Pian ingat malam peristiwa sebelum Nabi pindah ke Madinah kayak apa? Rumah Nabi itu halus. Rumah Nabi saat itu kan rumah Nabi dengan Sayyidah Khadijah. Kalau kita ke Masjidil Haram, kita keluar daripada sa'i, tempat sa'i, selesai kita tahallul, kita keluar ada tanah itu begugunungan. Lantai nang begugunungan, kada mau rata. Disitulah bahari rumah Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Membina rumah tangga yang romantis, yang sakinah, mawaddah, warahmah. Tidak pernah terjadi perkelahian seumur hidupnya selama 24 sampai 25 tahun bersama Nabi Muhammad. Rumah itu halus, dikelilingi oleh kafir Quraisy, pagar betis. Bukan nang apa biasa satu-satu gitu, kada, pagar betis bersambung. Menurut akal pasti Nabi itu celaka karena rumah dikepung, dikelilingi oleh orang jahat. Mereka semuanya bersenjata lengkap dan mereka tinggal mendobrak kepada pintu Nabi Muhammad. Selesai, Nabi Muhammad dibantai habis-habisan. Karena saat itu kan mereka bubuhan Abu Jahal itu memiliki rencana, siapa kawa menangkap Muhammad hidup atau mati diberikan duit sekian-sekian, onta sekian-sekian, binian sekian-sekian. Pokoknya bahasa sekian aja itu anuannya. Han muar bener aku. Sekian-sekian. Ya wah ini banyak mana nalanji lagi sahai. Sitel musiknya. Ting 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 ting. Musiknya. Langsung ya itu komenannya macam-macam. Tumbuk ulun ke surga goro. Ya. Apa kah? Malam tadi parah bener kak. Kakanakan pas bersalaman wan ulun banget bener. Ulun digayainya turun panggung. Saki ulun guru je bohong. Kepala kakanak ini jerulan. Kada tahu di tuan guru lagi nya. La ilaha illallah. Anak siapakah? Jangan tuh hai, jangan itu kada baik nang itu tak. Jokan nang anu sipakakan ulun ke surga guru. Masih mending. Ini la ilaha illallah. Bersalaman bujuran tuh boy. Malam tadi itu di Kuranji. Situ. Kuranji situ bang BJB ulun acara situ lam tadi. Nah bayi ulun turun di panggung bersalaman. Saki ulun guru jer. Dasar bepala kakanak.
hendak ulun sarikiti anak kurang jangan julan gitu jangan lagi lah ada nang gitu kena timbul turun di panggung ini macam-macam janti kita lingga bener ikam mudi-mudi lah ada wah ini kayak itu maka bibinian pian nama ngomen di TikTok tuh la ilaha illallah ketahuan pada lanji-lanji lanji ya Allah mun lanji lawan halal kan apa-apa dua laki bini di rumah bala lanjian pahala itu orang dua laki bini karena sahabat pernah batakun ya Rasulullah aja orang nikah tuh berpahala lah jar Nabi sebagaimana orang bazina itu dosa barataan maka orang nikah pahala barataan bejejepayan pahala berarayuan pahala basasahan pahala bepacul-paculan pahala semuaan pahala orang udah nikah tuh makanya capati kawin nanu mah capati aja kawin supaya tak capat kawin lalakiannya jangan talalu memilih karena mun talalu memilih tak pilih bangkong ada biniannya bang mau hendak capat kawin jujuran janganlah larang udahan tersinggung murah-murah aja jujuran tuh murah-murah aja yang penting cinta kita bisa bersama kayak itu jangan sampai kau hanya bisa mengatakan I love you tapi kau tidak berani membawaku ke hadapan penghulu orang kayak itu binian kalau kau betul-betul cinta silahkan kau datangi orang tuaku ke rumah setelah kau datangi orang tuaku ke rumah kau akan mendapati mereka mengatakan iya apa tidak ketika mereka mengatakan iya aku siap menjadi pendamping hidupmu dari sekarang sampai akhir hayatku itu orang kiu jangan bela larang jujuran yang penting kawin hendak larang juga lakian yang ada kawa hutang ada kawa guru standarisasi jujuran 50 oke tapi lakiannya berduit salawiannya ayo salawi dulu salawinya dibayar kredit boleh siapa malarang biniannya hakon hak dosa gen disambat dalam nikah kena talalu viral pulang ulun terima menikahi aluh dangkak binti utuh kalambuai dengan mahar 50 juta dibayar kredit itulah itu talalu viral kena jangan dosa gen kayak itu yang penting kawin kawin janda itu juga janda kawin janda ya kasihan aja pang lalakian orang janda nih kadang-kadang difitnah orang disambati orang padahal tidak semua janda tuh jelek loh memang ada pang janda nang gatal ada tapi kada semuaan banyak janda tuh nang baik nya kan tipe-tipe janda tuh macam-macam ada jakem janda kembang ngalih dicari tak nang imbah kawin kada di apa-apain langsung sarak jakem ngarannya janda kembang itu janda rasa bujang ngarannya ada juga jamu janda muda ada jamur janda di bawah umur ada jahe janda happy ada jaring janda kurus karing ada muar pada guru ini jadi sambatan kayak itu ada tuh daripada aja sih singkatan kayak itu cuman biasanya janda nih jadi sambatan orang di kampung karena bilanya taparak aja lawan laki orang napa maor laki kokah ujir nang kayak orang ada maor laki seorang talalu kijil kada berataan janda jelek kita sudah menemukan loh banyak janda-janda yang baik janda yang tidak pernah mengganggu keharmonisan rumah tangga orang janda yang tidak pernah mengganggu lelaki sedikit kada pernah inya mengganggu tapi memang janda ini hatinya baik kada pernah mengganggu orang ibarat pun ada lelakian hendak dasar lakiannya nah hendak inyanya kada ada namanya sahih lelakiannya dintah jadi kawin jadi Nabi itu dikelilingi rumah Sidin lah Nabi itu tahu pada ada musuh di luar malam itu Nabi diperintah Allah untuk hijrah Allah mengatakan waja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun
Saatnya di situ Nabi keluar. Sayyidina Ali ada di dalam. Ali, gantiakan posisiku. Ali kada menawar. Coba aja ke Sayyidina Ali menawar. Kada jadi gerbang ilmu namanya. Sayyidina Ali kada pernah menawar apa yang diperintah oleh Rasulullah. Ali, gantiakan posisiku. Nggih ya Rasul. Keluar Nabi kita. Menurut akal Nabi pasti mati. Tapi lihat deh, Pak innaka mansur tadi. Nabi tadi ditolong. Rumah nang dikelilingi orang ternyata nang menjaga guringan berataan. Coba pian bayangkan. Guring tapa imbai kan aneh. Masa penjaga para kesatria nang jaga-jagau nang wani-wani guring beimbai. Kan aneh. Keluar Nabi diitihi taguringan sakelilingan rumah berataan. Keluar Nabi, ambil Nabi pasir, tuh yoki Nabi di kepala. Nah, tunggal ikungan. Sampai tahu lileng. Hanyar Nabi berjalan ke rumah Abu Bakar. Han selamat Nabi. Menurut akal, pacang mati sidin. Tapi Allah maulah mereka taguring berataan sehingga tidak melihat dengan Nabi. Sudah sampai Nabi ke rumah Abu Bakar, hanya rampina ada nata kalap. Ya. Sampai bebuncalak menggusul mata. Barat mana mata sampai menggusul. Ada guguran di kepala, pasir. Jepai banyak di kepala. Kau kaja noyoke aku mana nang dihiga. Apa aja nang dihiga? Aku udah tahu dihabar. Jepai kepala, aku gin kepala berpasir. Nah leh jar. Kau kan noyoke kepala. Udah tahu aku je sekong. Jepai kepala sama pada berpasir. Asik mengibah-ngibah ini jenah. Aku lilingan sambil mengibah ini. Maka perjalanan Nabi itu akhirnya Nabi bisa sampai ke Gua Sur sebelum mereka selesai nih bapapai-papai. Itu pintarnya Rasulullah menghambat pergerakan musuh. Jenius Nabi Muhammad. Sambil memberasihi ini mereka berpikir, jangan-jangan Muhammad sudah hilang. Der didobrak lawang. Siapa itu? Aku jale. Bayar dibuka, dasar bujur Sayyidina Ali. Karena Sayyidina Ali bukan target, ya kada diapa-apai. Targetnya kan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad targetnya. Karena itu Sayyidina Ali, ya kada diapa-apai. Aku jale. Napa hendak? Sayyidina Ali jaga. Aku aja Sayyidina Ali. Oh, lain jebuhannya. Muhammad sudah hilang. Bukahan inya mencari. Kemana jebuhannya mencari? Nah, maka di situ berguna bubuhannya tuh ahli tatabu'il asar. Ahli mencium bekas talapak batis. Ada ahli-ahlinya. Kalau wah ini kan anjing pelacak. Kalau bahari itu manusia pelacak. Oh, mahingot kayak itu. Berjalan kayak itu tuh bang. Oh. Maka bau Nabi ini nyaman di pinan duit. Bau harum. Nah tinggal. Lain kayak kita. Bau hampis. Nabi nah. Sampai bau itu ternyata diikuti ke arah Jabal Sur. Stop, jar tukang cium tuh. Bau Muhammad di sini. Bujur-bujur jebuhannya. Iya. Sekali lagi kamu cium. Baunya di sini. Tapi jesekong. Tuh lihati di muhara gua. Sarang laba-laba kadarakai. Di mana Muhammad? Kayak Pak Muhammad masuk sarang laba-laba jaga dah hancur. Mungol kamu nih jesekong. Hiileh jesekong. Mun Muhammad masuk mun Abu Bakar, mun Muhammad masuk nyata rakai. Bapak kisah laba-laba nih maka masih awet. Berarti Muhammadnya ada. Kada jesekong. Baunya di sini. Berdebatnya mungol jesekong. Hidungku kadang-kadang corona jesekong. Akhirnya mereka debat, tutuhannya bepandiran. Stop, kada jadi hasil. Muhammad mungkin sudah melarikan diri. Kada mungkin Muhammad ada di dalam dengan bukti sarang laba-laba tidak hancur. Bulikan kita. Akhirnya bulikan. Selamat kada Nabi Muhammad? Selamat. Kenapa? Maka selamat. Fa innaka mansur. Nabi dijamin ditolong oleh Allah. Nah itu di khatamun nubuwah andakannya. Stempel pada saat Nabi diselesai dibedah dada lalu distempel sebelum berangkat Isra Mi'raj. Nah di perjalanan Isra ini Nabi dikawani oleh malaikat Jibril sebagai kepala perjalanan, kepala rombongan di perjalanan itu malaikat Jibril.
Nabi duduk di atas buruk, Jibril memegang di kanan, Mikail di kiri, malaikat nang lain mengumpati di belakang. Ada mungkin Israfil, ada Ismail, nah umpat itu. Ada malaikat namanya Ismail. Nabi ada juga, malaikat pun ada juga. Malaikat tuh banyak ngarannya na il. Cuma ulun kada suah tetamu malaikat tuh kecil. Ada bang. Tuh kecil kada ada. Diiringi perjalanan, tapi nan jadi kepala rombongan malaikat Jibril. Setiap ada perkara-perkara nang Nabi kada tahu, Nabi langsung batakon lawan kepala rombongan. Apa pelajarannya kesan kita? Di perjalanan tersebut, ini adalah perjalanan menuju Allah. Ada guru nang mengarahkan perjalanan itu. Malaikatnya boleh banyak, gurunya boleh banyak, tapi satu yang menjadi guru pembimbing khusus. Orang akan sampai kepada Allah kalau ada yang membimbing secara khusus. Ini yang bisa diikhtiari. Kalau kita mengharapkan yang artinya langsung dikehendaki oleh Allah kita nih sampai, ya mungkin agak-agak susah. Tapi biasanya kebanyakan orang sampai kepada Allah melewati bimbingan dari seorang guru. Inilah yang terjadi kepada Abah Guru Sekumpul. Gurunya Abah Guru banyak, tapi yang menjadi murabbi, menjadi mursyidnya beliau, nama yang paling sering disebut oleh beliau Syekh Muhammad Syarwani bin Abdan Al-Banjari Al-Banjili. Banjil itu bangil, maksudnya orang Arab kada bisa nyebut bangil, banjil. Al-Banjili. Guru bangil asli kelahiran Kampung Melayu. Asli. Sekolah di Darussalam, mengaji dengan guru-guru di Banua, akhirnya mengaji ke Makkah 10 tahun, baimbai dengan guru Anang Sya'rani Kampung Melayu. Berdua ini bisa pupo anak kamanakan Datuk Kashful Anwar. Bulik ke Banua, mengajar di Darussalam, buka majelis, tapi kemudian beliau memilih hijrah ke Bangil, Pulau Jawa. Di Jawa Timur. Pindahlah guru Bangil ke situ. Makanya guru Bangil ini termasuk orang yang sangat-sangat luar biasa. Sehingga disebutkan oleh sebahagian guru kita di Kalimantan ini ada 3 Syarwani yang hebat. Satu, Syarwani bin Abdan, guru Bangil. Kedua, Syarwani Zukhri, Balikpapan. Syarwani Zukhri itu mamarinanya guru Mahmud, bisa mengaji aja. Nah, guru Syarwani Zukhri itu murid oleh guru Bangil, tapi kelahiran Sungai Gempa, Marabahan, tapi hijrah ke Balikpapan. Maulah pesantren namanya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di kilometer 19,5 Balikpapan. Abuya Profesor Doktor Kiai Haji Syarwani Zukhri Al-Banjari. Nah itu 2. Nang ketiga je guru kita Syarwani Naharat, Syarwani Kastan, guru di Darussalam Bahari. Wafat sudah sidin, makom sidin di luar daripada makom Syekh Abdul Ghani, abahnya guru Sakumpul. Itu ada di luar makom sidin, bepagar betulisan Kiai Haji Syarwani Kastan. Nah ini orang harat. Nah jakanya abah ulun orang alim sako 4 di Kalimantan ini harat. Nang ke-4 Syarwani abahnya Yanur. Cuma abah ulun orang biasa, kada alim sidin biasa aja abah toh biasa jaka tidak 4 tam Syarwani naharat leh nya ulun ni abah Syarwani pangaran. Jadi Muhammad Yanur bin Syarwani bin Suryan Syah bin Abdul Manap. Ke atasnya ada tahu lagi bin Kusai bin Galib bin Pihir itu kada tahu lagi ular. Hingga datu aja tahu. Nah itulah silsilah nasab kita. Kita kada tahu. Beda dengan habaib. Habaib itu sampai ke Nabi Muhammad ada catatannya. Munnya kita hingga datu paget. Nah, tahu lagi kita ke atasnya. Cuma julun syukur Jepang hingga datu tahu. Berdoa benar ke atasnya. Mudahan jangan keturunan Firaun. Itu aja bang. Menyak keturunan Firaun kan berarti pada tuan Firaun toh. Jadi kita bila belang ke Mesir di mana tak? Ya orang melangi Firaun kalau ke Mesir aja bisa orang membuka melihat muminya Firaun. Nah bila belang udah Firaun tuh jangan salah baca lah.
timbul kena jiarahan jadi kira ila hadrati fir'aun al-fatihah diseikong kan bungol ngarannya, apalagi sawat hadapan makam Fir'aun salamullah ya sadah bahai camoh lalu orang kafir dipadahi salamullah ya sadah tetap hingga datu aja ulun hingga datu aja tahu. Nah guru bangil inilah yang menjadi guru khususnya Abah Guru Sakumpul, dididik, dikhalwatkan, dibimbing zahir batin sampai Abah Guru Sakumpul bisa mendapatkan pangkat yang luar biasa barakat guru bangil. Nah inilah perjalanan Isra Mi'raj. Zahirnya lah paguruan Nabi kita Muhammad itu malaikat Jibril. Zahirnya walaupun pada pandangan hakikat Jibril tidak ada apa-apanya kalau tidak ada Rasulullah, tapi kan secara zahir supaya sanad tuh kawa dibaca di mana Nabi Muhammad baguru lawan Jibril di jalan tuh bila Nabi gak ada tahu utakon apa ini wahai Jibril, ini Jibril kan jadi peguruan sampai kemudian Nabi naik ke langit, Jibril pun terus membimbing mengawani. Ada guru nama arahakan. Nah makanya kita kalau hendak sukses itu harus ada guru nang maarahakan kita. Cuman jadi masalahnya kita ini ini lapah mencari guru nang bujur-bujur murabbi bisa membimbing kita zahir batin, lapah uyuh. Syekh murabbi itu ada tapi mereka sulit dipinandui di akhir zaman. Kalau pian mencari penceramah insya Allah kada kekurangan. Banyak aja nawani berceramah. Hatib insya Allah kada kekurangan. Banyak aja nawani naik ke mimbar. Nang bungol gini wani naik ke mimbar. Nya ketahuan orang bungol naik ke mimbar tuh. Tahuan masuk ke masjid ya batis kiwa. Kan sudah satu salah sudah. Dua naik mimbar batis kiwa. Mbah itu mau khutbah bejuju membacanya bejuju. Baca hadis luput-luput, baca Quran aja gin luput, bebaris toh. Makin nang gundul makin nyanyok. Nang kada bebaris itu makin nyai. Nang bebaris aja luputnya baca. Wani jamu khutbah. Tapi mau cari nang bujur-bujur alim, uyuh, lapah. Ada aja tapi lapah. Nah nang bujur-bujur alim ini nang kawa maarahakan kita. Nabi Muhammad oleh malaikat Jibril sampai Nabi naik ke langit diarahkan oleh malaikat Jibril. Kita kalau ingin sampai diarahkan oleh peguruan. Gawe ini je guru, gawe. Jangan je guru, jangan. Itu orang beguru tuh, orang beguru itu nang kaya mayat di hadapan tukang mandi. Kawala mayat bakal hendak sorangan. Ndak kawa balik je tukang mandi, paksa dibalik. Kawala mayat, dah boleh je mayat. Aku hendak balik, jangan jamayat. Makalah hewan tukang mandi. Nah, kadawan kayak itu pasti orang-orang jadi murid itu nang kaya mayat di hadapan tukang mandi. Pasrah. Kayak itu orang lawan peguruan. Jangan gin ya guru, jangan. Tarusakan tarusakan. Kayak itu orang beguru tuh. Ada kita nih kebisaan bawa seorang, lagu seorang. Jar guru jangan tatap mengancang. Menurutku baik aja. Mundin batakon lan guru. Orang mau nawak bisi guru diajak musyawarah kayak itu jaka hendak kawin tuh gambar biniannya unjukan peguruan. Nah guru ada dua pang nang ditaksir seekong batawar berarti 3 nang ulun manaksir ini berdua nang seekong ini batawar. Nah gambarnya guru ulun pasrah wan pian haja memilihakan. Nah aja guru bapak jam khairul umur awsatuha aja guru. Sebaik-baik perkara nang di tengah. Cek di tengah si Imai sekalinya nang keluar. Maisarah ngaran biniannya. Nah aja guru, aku pirasatku ini jenang bagus unikamna. Maisarah. Pas saja sudah guru lah. Inggih. Aku tahu di sini garitik hati ikam hendak wan Maisarah juga, Bang. Dasar bujur jar dalam hati inggi mudahan guru milih akar Maisarah jar sekalinya ketahuan gurunya. Nah ikam mau Maisarah aja gin jasiden. Nah kayak itu orang misi peguruan tuh ini kada membawa lagu seorang bang ya guru Maisarah kada lawan Naila lah guru jar
inya hendak lawan Naila, gurunya milihkan Maisarah, lalu emang protes kada lawan Naila lah gurunya, kada aja gurunya. Naila ni pandanganku jisin kada pas wan ikam, kamu imai aja. Insyaallah bila ikam kawin wan imai, lakas ikam sugih. Ikam bila kawin wan imai, lakas kena beranak. Karena aku lihat imai ini orangnya subur, jesiden. Padahal gurunya itu suatu tamu melihat di gambar aja, melihat dintu tuh subur bang jesiden. Karena Nabi menyuruh mengawin di bibinian itu tazawwajul wadud al walud. Nikahilah bibinian, satu al wadud, dua al walud. Wadud artinya penyayangan, dua al walud, ketujuh makan walud. Dado itu. Walud tuh maksudnya mau beranak. Toh udah nikawin nih. Mun bibini itu sudah memasang patokan, kita jangan beanakin lah. Nah itu tuh kada bagus kayak itu. Bagus tuh kita usahakan kita bisa anak. Nah kayak itu. Bila malam Jumat sedang berpikir kan, mulah anak tuh Senin bagus, Kamis, Jumat. Nah itu tuh malam siang kada jadi masalah. Itu malam-malam yang bagus untuk maulah anak. Kalau kada maulah anak sembarang aja boleh. Hari-hari kan kayak itu kada apa-apa. Nya ada dosis nang kakak itu topian bila 4 kali seminggu beituan itu awet muda. Bila hakon beituan 4 kali dalam seminggu awet muda. Bila hari-hari bagus juga. Hari-hari. Bila terlalu banyak mewarisi awak lapah. Karena terlalu banyak, malam sudah 2 kali, siang 2 kali pulang. Nah itu uyuh awak, itu mewarisi awak lapah nginto. Nah tapi kalau misalnya dosisnya dalam seminggu 4 kali, nah itu insya Allah awet muda boy, awet muda. Buktikan ya pian mau kada percaya. Ya sama-sama buktikan ya. Kalau di dalam kitab 2 laki bini itu 4 hari minimal harus ada sekali. 4 hari paling kada sekali. Nah maka ulun sarankan seminggu tuh pian jangan kurang pada 2 kali. Ulun sarankan gitu, seminggu jangan kurang pada 2 kali. Kalau bisa lebih pada itu, misalnya 4, 5 kayak itu. Nya ada dosisnya tuh. Ulun kada ingat lah, ulun bacakan bang saikit nah. Ada semalam tuh ulun mencatat. Pon 2 kali. Ada semalam ulun mencatat mananya lah. Nah bila sekali seminggu jar dapat mencegah stres. Bila 2 kali seminggu dapat meningkatkan kekebalan tubuh. Bila 3 kali seminggu mencegah gangguan ereksi. Bila 4 kali seminggu membuat awet muda. 5 kali seminggu mengurangi timbunan lamak. Nah bagus. Kada perlu fitness kayak itu aja. Nah Pak, 6 kali seminggu menurunkan risiko kanker. Nah bagus kada 6 kali seminggu. Jadi hari-hari sehari je parai. Nah yalah ya amalkan ya. Nyanyok ceramah nang ini. Yang di bawah umur kada usah paham. Ini nang berumur aja gini paham nang ini. Nah jadi sudah, jadi bilanya kita hendak berhasil harus ada guru nang membimbing. Gen sini gen nang disampaikan ulun minta rela nah anu kada kawalawas, minta ridho, minta halal, minta maaf karena ulun harus balik. Maksudnya balik tuh ada persiapan, ada kada ceramah kada, tapi harus belanja. Banyak kebutuhan yang harus ulun beli, harus ke ini dulu, harus ke DM, harus ke Martapura, harus ke itu. Ya sekalian aja bagak lagi sekalian kayak itu, biar pian tahu muar bener. Sarah ulun nah hendak kemana kah? Pokoknya pian bila melihat hari ini ulun ada di DM nanti ya tak. Jadi ada yang hendak ditukar, habis itu hendak ke Martapura, hendak ke BJB juga ada yang dibeli kayak itu. Nah untuk persiapan masa depan. How? Persiapan masa depan. Jadi ya Allah ya Rasulullah. Aja ingin sini ingin minta ridho, minta halal. Mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat. Nang mana lagi garing mudahan lekas ampeh. Nang mana tahu hutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum ba anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian,
mudahan kita hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad dengan para wali, dengan abah guru sakumpul. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.